Mate a lian 27 a neu 11. Hun zatna ka sim ngei het lo, ka sim khatna hi vak. Sermon na hun zatna dinah. Hong sim ning. Jesu in mangpa kiangah a din ciangin mangpa in nang Judah kumpipa na hi hiam ci-in a dot leh Jesu in na cih bangin ka hi hi a ci hi. Siampi liante le upate in amah a mawhsak uh ciangin Jesu in kam khat beek a dawng kei hi. Tua laitakin Pilat in nang langkhat ah hih zahtak teci pangte thu za lo na hi hiam ci-in a dot ciangin Jesu in kam khat beek a dawng kik lohna mangpa in lamdang a sa mahmah hi. Tua teng tuingsangah i thalak khop nadingah mangpa in a dawn kik lohna lamdang a sa mahmah hi. I gen nopinah a lamdang Topa hong itna tua gen nuam ing. He Siazah Lai Siangtho ka sim tak cianginah tumul mette a mette mai-ah kam khat beek a ham loh bangin amah zong kam khat beek pau lo hi ci. He Siazah ka sim tan Jesu i a suah a kipanin a gimthuakna a kikhelbawl nading khempeuh le a sih dong ding Isaiah in a theman in na gen pen kamsang a kicite lakah tuate sungah amah a langpang le a that a man ding teng tawh a omkhop uh tak ciangin a kiho nading teng geninah kam khat beek pau lo ci napi in a kimat khit tak ciangin hih lai nangawnah hih gengen hih mun dangah tampi a pau napi hih lai munah nang Judah kumpipa na hiam ci-in a dot leh Jesu in na cih bangin ka hi ci-in dawng kam khat beek pau lo hi lo. Nidanginah maan lo hi a ci kai ven. Lai Siangtho pen kam khat beek ci lo a mun khatah dawng lo hi ci le zong pha dawng. Ahi zonginah kam khat beek dawng lo ci-inah dawng a bangsanah dawng lo hiam cih ka lungngai a. A nuai-ah i sim tak ciangin mangpa lamdang sa mahmah ci mai. Bang panin dawng lo hiam cih leh hih zah na kim na paam pan tua a kawk mite pen zukham ankhamte hi loinah tua a biakinn ah Jerusalem biakinnpi a pawlpi lianpha mahmah khat sunga senior pastor-te le upa teng dena a ding mun mahmah ei teng. Tua teng innah a kim a paam pana Jesu langpan kawk ziahziah mawhsak. Pilat mangpan bang ci a hih thute i hong mawhsakna dawng lo hiam a cih pen a nung paninah thugen ding a nih vei a va lutkikna panah a si innah laidang neu khat naupang nu khat piasak mawk a va simsai leh tua lai sungah pen ka pasal na mai-ah na thugen ding pa pen tuzanin ka mang sung deih phatakin man in. Amah hangin gimna thuak ka hi, miphapa hi, amah tungah sia lamin thu na khenkhak leh na kham lian ta. Dipkua patau ta, Pilat mangpan bang ci leng hih pa ka khah tam ci-in ngaihsunin a kim a pam ate mawhsakna pen Jesu in dawng lian leh Jesu khahkhiat a hong om dingin nang le kei suakta lo ding. Pilat mangpan khah nuam lo tai tak cianga hih lai-a teng mawhsakna kam khat na dawnna le ken ka khut lam dingin a mawhna thah dingin mu keng ei cinah nang hong khah ding hi veng aw a ci ei. A dawn loh tak ciang phal ut nai lo. A tuamah a zum inah sam. Kei nang thah lup theihna le khahkhiat theihna a nei thuneipa ka hih lamtak na hong thei lo na hiam? Dawng ve. Hi leuleu. Jesu in kam khat bek dawng lo. Dawng lo. Tua santakah a mawh lo Jesu inah nang hih zahta nang hong mawhsakte dawng in a cih tak ciangin na mawh lohna dawng in ken hong khahkhia ding a ci hi a. Nang hong it luat manin, kei hong it luat manin mawh lo pipi mi na mawhsakna pen dawng lo Jesu inah. Halleluiah. Halleluiah. Hih Sia Thawng Kim in la na phuak inah kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithoih, kei thuak ding teng hong thuak, kei sep tangin hong sem, kei a ding hong thumsak, kei a ding mawh lawh tawi. Amah midik khat inah a mawhna kipolh mawh lo pipi mawh hi a kici tak ciangin a dawn loh tak ciangin a khah nuam pan khah theih khuan om lo. Ahi zong thah nading lah a mawhna mu lo, khah nading lah a man dawng lo hi lian kikala a va om ahi ve. Tua tak ciangin a Lai Siangtho taktak a mun khatah thah dingin a pia a ci a om hang a thuthuk zaw a na ut bangin bawl ta un cih tawh a piakkhiat ahi ve. Na khah nop uh leh khah, na thah nop uh leh thah. Ahi zong ken pen a mawhna khat zong mu kei ing ei ci-in a khut pen tuikuangah sawpin na deih bang bawl ta vua. Jesu in hong it hi, ute naute. Jesu in hong it hi. Hong itna liansa hi. Jesu in thumvei a sih ding gen, a sih ding mawk gen lo-in ah, a thawhkik ding tawh gen lian, ni thum sung a sih ding gen, ni thum ni in kei thokik ning ci-in ah thumvei gen. Tua khit tak ciangin a sih ni ding gen, mawhmai ni-in kei si ding. Halleluiah. Mawhmai nadinga na sem ding ahih manin Jesu pen mi khat pen zongzongin mawk thahlup mawkmawk khak hi lo-in, guallel peuh ah kitom zo nawn lo-in thah hi lo hi. Aman Paisan pawikham ni khentatin, tua ni bang hanga gelsia hiam cih leh Israel mite ading tawh tu tawntung mawhmaina a dia a kiciamteh kum khat a makhan mawhmaina. Tua ni lianin kei mihingpa khut sung kipia ning ci-in ah, leitung mi khempeuh i mawhna a mai nadingin ah mawhmai ni a kiciamteh tuuno tampi tua ni a kigo dingte kigo lo zenin tua tuuno si tawh siampi siangtho pen munah lut ding teng Jesu thah ding hong vaihawm in. Tuuno tampi nangawn suakta a, Barnabas suakta a, halleluiah. Leitung mi khempeuh suahtak nadingin Jesu in tuuno kigawh ni-in, vantung Pasian tuuno pen ama kigawh ni dingin aman tuuno kigawh ni mah a gel ahi ve. Halleluiah. Na lung a dam hiam? Ka lung a dam dan. Ken nidang maw, Judah sia ka zo bang mudah ngei ka hi ve. Ka muh loh hang a mel bang a zum piau pua de tuat pong e. A mai sau ding khawng um pong e. A mit khawng zuau, mit hai de tuat pong ka hi ve. Tua pam kei le Jesu si lo ding hi va cici ngei ka hi ve. Hi dek suai lo, hi dek suai lo. Tui hai zingin hong tel siam dih uh. Dawn zel ning e. Jesu in bangzah nong it hiam? Mawhna khat zong bawl lo, damiah lo, guta lo, zuau thu gen lo khat pen Gethsemane huanah pai inah, si dektaka lungkham inah sisan tua lai mun luan kipan. Jesu pen a sisan a luan simsim in a sisan in sep a nei hi den ahi ve maw? Sia Kam Hau Israel a va paina gen khat zong ka thangah khat pen Nebu mual nuai a tua Mosi i suangpi dawt a lai munah zong ka va, a hong va paipih uh ci. A lamdang lua ci tua pen. Jesu Pasian i vangliat dan. Tua suangtum lian khol lo ci a ven. Lian khol lo tua pen Jesu, Mosi dawt le Israel mite Kanaan gam suan ding a paina hi no. Kum tul hi lok lo ve, kum 4000, kum 5000 a phata pen tua suangpi pana Jesu i sawlna tawh Mosi in suangpi a dawt pen pana guntui banga a suangtum pen din tan sangsang zaw kei ci e, Sia Kam Hau in tua lai munah ka va pai ci. Sehnel gam pha mahmah ci a ve, a Lai Siangtho ci mai le maw, tui om lohna munah giahphual sa cak ci se mai. Tui om lohna munah. Tua pen, tua suangtum pan amah khamtung gamtan zangtam hi lo tak ciang a nuaisiah khit pen muh tawh. Tu dongah lopa dum lai ci. Tun zong va pai leng dum lai pong ai. Tua lai munah a tui pai. Jesu i kam pan guntui luang ding a cih pen a kam nungta ai tak ciangah tu dongah pen tua lai munah lopa dum ci ei, a lamdang a kigen khat. Tua tak ciang Jesu a lunggulh mahmah Zekhe, tua i kahna theithek pen tuate a khansa ve lo pen. Tua a kah a kipan hi zen ahi ve. Kum 1000 nungta to inah tua kum 1000 khit tak ciang khatvei a bultung siah kungkeu. Tua pana a hingkik a selkik pen tuni dongah tua zong no sitset. Tua Jesu Gethsemane huanah lungkhamah a va khukdinna muna tanluan kung pen, tanluan kung phung hi tuak a. Ama khukdin laitaka tangai cih a phak tanluan kung kisuan tua phungah Jesu khukdinna leitungah boksuk hel a. Ahihna pen tua pen khatvei zong si nai loin hi zen ahi ve. Tuna pasal thum i lam tawh kawi zawh nawn lo ciangin khangto khangto in no suak sitset. Tua lai mun pen Topa Jesu in nang le kei i lungkham tangin a si dektaka lungkhamna a thuakna mun. Halleluiah. Si dektakin ka dah hi, no huasan takah va pai un ci-in amah tangkai in va pai inah thu a ngetna lungkhamna a taktaka thumvei thu a ngetnate sung pan a laizang a lian na na sim le cin, Pa, nang kei tawh kipelhsak mahmah lo na hi, nangma henna leitung mite tung na thangpaihna, na thungetna ding khempeuh kei tungah tung ding Pa kipelhsak zo lo na hih tak lah ken kong cihsa bangin na cih bangin ka tung hi ta hen. A ki-apna hi ve, a nih veina pan maw. Tua laitak liantak ciangin ah, a khua-ul kawm panin ah kuama vuak lo, kuama sat lo in ah sisan luang khawm. Ei i Tedim Lai Siangtho sungah bel sisan malgol bangin khua-ul tak a cin, a Lai Siangtho thukte pen sisan zong a nung luan tua lai mun pan. Jesu in ei tangin lungkhamna thuak. Tua lai mun pan a hun a cin ciang, tua ma deuh a pai ma deuh ah Peter kiangah, a nungzuite kiang, kei kong sawl lai-in na pai uh ciang kisapna nei uh hiam? A nungzuite zong tel luai tak ciangah, Topa, kisap bangmah nei ngei lo hi ung. Hi pah. Tun kei tawh kikhawl nawn lo dih ciangin patau taka gen in ah, na puantung silhte uh, puantung silh khuasil hi awm tak maw, na puantung silh zuak unla namsau le un ci lai zang a. Patau ta. E khai, i siapan mi i lote khuasung zan ni tengah gen a kipia ding, si ding ci thong a, ni thum ni in tho ding ci mawk a. E, tuni a namsau le diang sawl leuleu. E, kei tawh kikhawl nawn lo ding ci mawk. E khai, amau patau ta. Namsau le dia sawl ta. Tua teng, tua teng le lei nai lo deuh taka a baisa tua le i laka namsau bangzah om a cia le, a Lai Siangtho om ai le tua kong gente maw. Namsau a baisa nih om a ci ta. Phasak ni le cin tua ton Gethsemane huan a zuan le namsau kigingsak. Tua huan sung pana thumvei thu ngen. A thumveina taktak dia, a nihveina ki-ap tak tak ciang nak kihta luai tak ciangah khawlnel kai, khawlnel in cin nawn lo, lungsim dang a si dektak ciangah Topa Jesu i kammal a pau pen si dektakin ka dah hi ci ahih ciang zuau hi lo ding, si dektakah a dah takpi. Si dektakah a dah ei lakah kuamah om kei ni, lungkham ciang bel a sin om ni. Lungkham mahmahna hanga khuadam hun laitakah khawlnel kai bel ken sin ing. Tua ciang a sin pen tampi om thei tak maw? Lungkhamna lian i tuat tak ciang maw, khuadam ngei loin khawlnel hong kai. Lungkhamna lian pan a tungzaw si dektak ciang dahna ah tu lianah mihingte tua hong tung hileh sisan a luang zo ding hi tuak ei. Siavuan a laite a kidot ciang a piang thei ding kici ei. Hih sasung nuntakna a kiat ciang Jesu pen kuama thuak, kuama lungkham, kuama i sin kha lo, Jesu in lungkhamna thuak. Jobah in Jesu i thuak dan themkhat a lim lai-in a khetul pan a luzang dungin liam a thak meima vei, tua Jobah in tawm sin. Tua lai mun panin thumveina ah kihta luai tak cianga, Pa aw, ki-ap khin buang ka pa in zong nihvei tak hial ka it ka tapa ka lung hong ci. Tun kei a thuak takpi dia ki-ap ka ciang ka pa in a nem zaw, a haksa lo zaw deuh. He sia zaw a kigengen teng kamsangpa muhkhol teng aman a gospel pai lai-a Jesu i sermon na ten na en le cin he sia zah i kamsan na tata gen lai, amah a kihih nading teng gen lai, a mukhol gegu hi sia na, Jesu in ama gim thuak ding. Na kihta luat, ka pa in ka kipiakna tun thei dinga, ka thuak ding teng thei dinga, ka dam lai nungzuite ka vah lai-in cina khat dam in ci leng dam a, misi khat tho in ci leng tho a, tuipi khat, tuihual khat dai in ci leng dai a, khawl a, huihpi khat dai in ci leng dai a, mipa khat dam in ci leng dam a, benggong khat na bil vak hen ci leng vak a, ka cih bangbang a piang buang a, leitung mi khempeuh tungah ka pa hehna, ka pa thangpaihna, mihing kimimawhna ka thuak ding tua bang zawzen ahi lo deuh khat in ah, gentehna khat hong tai pat ka hong mantan deuh le phamawh kei. Si lo khop a na tawp khak a kei hong kikhel bawl to a, mai zumna, cilphina, pangbenna, tupna a tuamtuam hong kizinzak deuh. Pa aw, tua ciang ahi lo deuh khat om lo diam? A zenzen a gal a langpangpa Satan i bawlsiat a thuak ding le phamawh sa lo la, a it mahmah a pa i hehna pen a thuak ding pen Jesu in kihta veve. A langpangpa Satan i bawl ding le bel phamawh a sa lo. Kong it ka ta, ka lungdamsak ka it ka tapa a ci pa i hehna ama tua tung peuhmah ding bel puak sa lo. A thumveina pan ngen. Ngah lo, nai cing, hun cing ta. Zan ni a kamciam sa bang, kei mihing tapa mi lote khut sungah Paisan pawi kham lai tan kipia ning cin. Tua ni ding, tua kha ding, a ni a suah nai lo hangin a ni in kahto tai manin, tho vo le, mi lote khut sung kei ka kipiak hun tung ta, pai ta ni cin ah. Nungzuite kiangah makai in amah pai. Muh tawp pan lapgip sumbawm ahi lo. Zan kim laitakah 12 le a lang pawl hi ta dia ve. 12 tak ciang ai ve, amah a man tak cianga tho vo ka hun cing ta cih pen. A galmuhna ah meikuang tawh, molhtum tawh, namsau tawh, thuthum tawh, mi honkhat pen san zaizai, san zai galmun tawpna pana pai in. Jesu in tua lam mahmah nawh in aman thei lua e. Hua mite kei hong zong hi cih thei tak cianga, hua mite in kei hong zong hi cih thei tak cianga, tua mite lam pelh in ah, tua lamah tai loin, tuate tawh kituak lian dinga tua mite lam manawh a, manawh a, manawh a, Jesu in a nungzui teng nungzuisak in pai, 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 pai. Hih lai mun panin hih kongcin ciang bang hong phak tak ciangin kigalmuang om ciang kiding deidai duakin, tua laitakin Topa Jesu in ah kidinteh ta. Zan kimpi tak cianga, no tengin kua zong na hi uh a, ci-a Jesu in hong dong. Halleluiah. Amah na thei lua, amah zong cih thei lua. Ahi hang amah a hun cing ta, migilote khut sungah eite tang ding a kipiak hun tung ta ahih tak cianga a thu hong dong ta. Bangci pah, Nazareth mi Jesu ka zong uh hi ci. A muten haih ahi ve, Jesu ahi nam tel lo. Thei lo le bel nangmah hi ei kong ton uh pha hi, matsuk pah deh. Ahi a thei lo. Jesu in hong it hi. Ama zah namsau a baihsa, heh gawisa, molhtum pawlkhat in meideh. Na zon uh keimah ka hi hi. Halleluiah. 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 Guai, ei khat hi leng bel kua zong na hi uh a ci-in ah, ei hong that lian ding, ei hong thei lo ding. Kaigo Mang hi vaw ka zon hong ci kei hen la, Kaigo Mang a kici khat hi vaw ka zon uh hong ci hen la, kei kiangah hong ci leh bel, aw, na zon pa uh kei bang kei din ka kituat ciang Jesu ka laisai. Bethany khua tu laitak crusade bawl, cina tampi kipuak mah, mi dam ziahziah. No zan kimah na pai uh kua hi a, cina na puak om maw? Pai pak vo, ka laisai na sia lua. Mun dang a pai so pen a khuapihte in kho ken a, bawngtal khat gawh in ah, cina khuakim khuapam pan kipuak in ka laisai. Kan tak mah hi, na zon pa uh bel zon tak mah hi. Pai vo ci leh a pai ding ahi ve. Ahi hangin pai hen la, amah tawh kipelh leh Jesu suakta leh nang le kei suakta lo ding. Halleluiah. Na zon uh keimah ka hi hi. Guai, na muang uh hia Jesu? Hong it taktak na sa uh hia? A mai-ah teh lapkip pia ding hi lopi zenzen, that lian dinga Jesu ka zong uh ci-a namsau dawhsa tawh Jesu zong uh a cipte mai-ah Jesu tel lo sasa amah le amah a kipulak uh. Jesu kithat lum kha lo ai tu tungtang. Jesu a siang amah kithat lum lo Jesu ai. Ka thangah luat dan. Na zonpa uh keimah ka hi a cih nangawn mite zawh thahlup menmen zawh lo ding ahi dan a kampauna tawh tua lai-a mi tam zeizai teng thakhat thu-a sibupa tuk. Tua laitakin laute henla hong itna bei le pawh. Ei, Pasian in ka pa na bangbang zong hong hehpih vak hi, ka kampauna tawh ken tukin ka cih loh pia hi mah khuaphawk lawm bel. Ka pa na hong hehpih deuh vak khoi nguai kipelh mai ni ahi teh. Ahi cih laitan tai khe leng tua leh ei hong mu nawn lo ding. Ci leh ci thei. Ahi hang amah in migilote khut sung kei mawh nei, leitung mi kei beuh tan dingin kipia ding ci ahih manin tua mite khuaphawk lo pen hong phongin hong tho kiksak a, hong khuaphawk kiksak a, tai ding ci dek loin tua mite neh tektekin bang hong ci leuleu, kua e na zon uh a cih leh Nazareth mi Jesu a cih leh tuk kik leuleu hi lai sin ahi. Tai nuam le aw nih vei ka laisai. Hong itna bei thei leh, hong itna bei thei hi leh aw, nak tai sin teh. Tua tak ciangin phongin, phongin dong nawn lo. Tua laitak leh ka mitkha mu zen hi veng aw, Peter bang leplap kei. Peter bel sang pha lo dia om kai, a sam kil vak ka up dan maw. A muk bang vom pian dia um pong kai. A tan gai khawng lian dia ma ngen paipai ka tai cianga sang diang duang khawng lo dia um pong kai Peter pen maw. Ngasa bek ta kiva mahmah ka ti. A Peter lianin zan dia Jesu i hopihna teng namsau lei ding nangawn a Jesu in i siapa in hong sawl mawk hi lai lo buak namsau zan ding om lo hi. Amah i zahtakah a langpang om a hihte thah sawmah ka laisai hi la namsau tawh kisuah ta ka laisai cinah. Namsau dokin a deih phataka khat a val le zong siam kei sa a bil bek sat khe kha. Tua laitaka Topa Jesu nen inah ka laisai Peter, lawmlawmte a ngawng na tan kha lopi a bil bek a nuntak a si lopi tan veve ci lo hi. Lau ngawngaw le ci le belpi Peter in tan phei din si ding. Amah si peuh le lau ding. Bang ci zen? Namsau a leisak pan namsau dok in ci lo zaw in a dokpa Peter le tai in na namsau a pai sung siat. Halleluiah. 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 Bang ci? Na Peter namsau tawite nam tawh si ding hi. Tun leitung mi kai gomang nang le kei hong itna hong pa ve. Tua dingah aman namsau kingsak. Tu nangawnin ka pa in, ka pa kiangah kei leitung mi mawh neite tang dingin mi lote khut sung kipia dingin ka pa thu manga pai, ka pa itte a tang dingin thuak dingin kipia hi kei le. Ka pa kiangah vantung mi battalion 12 va kuan 12 nih sak a tamzaw a om lamtak note in thei lo na hi uh hiam? Halleluiah. Tuate citak kei leh pau le a sibup a tuate cial a kul lo a kua en a zon uh ci lel le zong a simang lel dih. Jesu maw mi menmen kuata zawh dih ahi lo luat dan kuata thah zawh dih lo. A gualzo Jesu, halleluiah. Pasian tapa Jesu, a gualzo Jesu bek hi lo, a thokik Jesu. A muanhuai luat dan. Tua lian pan pen kipumpiak hi ta. Kipumpiak. Dena i Lai Siangtho simna. Pilat mangpa kiang a cila paipih a mawhna mu lo he zo kumpiak va puak in cin va puak in aman mu loin Pilat mang piang puak in tua a puak kikna pan tua thu teng kipan ta a zi ina a nung pana naupang no khat lai piasak ina na mai-a na thukhen ding pa tung sihna dan na piak leh i bangkua sung haksatna hong tung dih hi. Bang ai-ah ken zanin deih phatakin mangin man hi. Mi siangtho mi diktat hi. Pasian mi hi ci-a man teltaka a zi ina lai pia ta tak cianga dena mi tampite in aman bangci mah siam nang Pasian tapa kici cin na hi hiam le a cih le dawng ve aw. Dawn le dawn loin tua min vaisai khol. No cih bangin ka hi hi. Tua ciang Pilat mangpan patau thai tak cianga Pasian tapa ka hi hi ci tai cia lau tiktik maw. Nuai tuai leh hih lai-a mite hih zah tang mawhsak ven. Dawng in a cih leh Jesu kam khat beek pau lo. Halleluiah. Na lung uh a dam hiang ui. Tua in pau lian le amah suakta dingin leitung mi khempeuh hencip suakta lo ding. Tua la va dawn lo lian tak ciang ahi ve. Aw, mawhna nei lo napi, mawhna bawl lo napi in aman ka mawh kei ci lo ahih manin na thah nop uh le thah theih, na khah nop uh le khah theih a ci ahi ve. Hong piakkhiat, Pilat mangpan a piakkhiatna na deih bangin bawl ta vo le cia Jesu pia taktak. Amau pen a that nuam a ngen ahih manin khah nuam le khah khuan kumpipa na pia, that nuam le thah khuan a pia ahi hangin tuate in khailup ding lamah hong paipih in. Tua pan bel ahih leh vuak cihtak vuak sat, cihtak sat, vul niknek, he siazah sungah a kigen pen i limah a kisuang ngam lo ahi ve. Puan se bang paih bang lianah Jesu tua ciang a tung ahi ve. Ming sun nawn lo ci hi. Lai Siangtho sungah zuau lo hi, a man hi. A sun nawn lo ciangin Jesu a kibawlsia hi. Tangguak hi, a puan a kisuahsak hi. Tua bangin kuaman manin zaih ngei lo hi. A zumhuai dan, a khasiathuai dan, hong thuak dan. Sanggamte, vuak theih tawpa vua, tua kikalah nakpi takinah si tawh nai tawh thuak inah eite natna i thuakna tang ding Jesu in liamna baina thuak hi ute naute. Na natna na satna tuni a piang nai lo na suan le na khakte natna satna a tang ding nangawnin Jesu in liamna thuak in. Tua pen Kalvari mual hi nai kei, Jerusalem khuapi sung hi. Koi lai lungkhamna thuak Gethsemane huanah nang lungkham thuak in, Topa Jesu in lungkhamna thuak in. Tua lai mun panin Lai Siangtho sunga Pasian hamsiatna le a thangpaihna dan, leitung mite tungah hehna hai a buak ding khempeuh a bat a bat in ama tungah kibuak, kibuak, kibuak in panin lungkhamna kibuak ta, si dektaka dah ta. Tua tak ciang thaman loh, thuman loh mana natna i tungah hong tung ding khempeuh aman gimna, tawlna, liamna, baina tawh thuak in. Tua khit tak ciangin Adam in ah tunga thangpaihna dan ahi, nang ka thu mang loin singgah na zi thu mang ne na hih manin nang hangin leitang samsiatna ah gimtawlpi in na semin nekna zong ding a khit tak ciang nang hangin ling le kiakte ka posak ding a cih pen pa hehna hai khat pen ama tung hong kibua a, kipelh nawn lo a, amah in apta ki-apta, ling lukhu hong khut a. Ama zawmah galkap khat khuk ding a hong bia. Dingto phet le pumpeng ciang tawh ling lukhu a sat a le tua ling i sutna a lu panin sisan luang. Sisan a luan simsimin nang tangin sep khat nei den cih na phawk in. Upna tawh tua na lam mengmeng in. Ling le kiak a posak tak ciang bang a hiam, na sem ding, gim ding, khawlkai ding, nek zong ding, tua teng hamsiatna kamciam. Tua pen ling a posakna a man thuak hi. Mualdawn ah kahpih to in ah, singlamteh tungah Topa Jesu a thawhkik khit tak ciang ama kiselh pen eite bang pha kei. A nungzuite kiang a tun ciang a lah masak nop pen, a kiselh pen, a thawhkikna zong midangte in gen, aman kei thokik tang zong ci khol kei. Ama kizakpih pen kiselh pen le mi ah a lunggulh ah a lah nop pen bang hiam? A khut pawn le a pang pawnte laka hi lian ahi ve. Amah in a kisak theihpih penpen leitung mite adingin a gimthuakna, a melsiatna, a pawnna khempeuh a nungzuite lakin a nungzuite in tua Topa muh ciang a lung uh dam a ci. Tua Topa zak loin ah a Lai Siangtho sungah hih lai Pentecost ni a kici mah bang Kha Siang a hu tawh mut a, Pasian in leitung ah mi hong bawl tak ciangin a hu tawh hong mut in mi nga a nungta piang. Tua khit tak ciang hun nihna nih vei a kimut om a ve Lai Siangtho sungah maw. A Tapa Jesu si hong thawhkik tak ciangin tuni a vai Pentecost ni a cih a pian nadinga a mut hi in bangci ta? Kha Siangtho na sang ta un, nopna ngah ta un. Halleluiah. A pang le a pawnte lakin a lung uh dam, lungdamna ngah, lungnopna ngah nadingin Kha Siangtho na sang ta un cih tawh hong mut. Calvary mualah Topa Jesu kahto, singlamteh tungah hong kikhai in. Hong kikhai in. Denai la sakna ci kha pian, Sia Thawng Kim a ban ci kha zaw deuh kan lai maw. Denai la kua, kua hi lam i phuai am thei khang inah. Sia Thawng Kim i la phuahna bel, singlamteh tungah kikhen bangin len bangin kilh ci, siktu kilh hi lo. Siktu kilh ai diam, siktu kilh hi lo. Hong itna hi zen ve, hih thu ken bang tawh ka teh thei diam? Singlamteh tungah leitung mite mitmuh laitakin siktu kilh hi, kei lah kikhai tawh kibang napi in, nang le kei hong itna in a khen ahi ve. Hong it kei le kikhen lo ding maw? Siktu kilh maimaite a kitom lah kei a sawm khawi lenin tangzo na ciah kikhen maimai lo hi. Aman hong itna in kai ci mawk ahi ve maw? Hong it ahih manin a suahtak nadingah pau le suahtak ding pen pau lo. Amah suahtak ding namsau kidok le na namsau dok bang ve thum, na namsau gel uh dok ve vua hi lai na teng en ve vua keu tha sawm teng dok no zong sat ve vua nong it tak na hi uh leh. Hong it ahih manin namsau dokpa pen a dok ding sawl cih tak na namsau pa sia cin. Halleluiah. Halleluiah. Jesu nong it hi ute naute. Na lung uh a dam hi. Nang tang lungdamna, lungkhamna thuak hi. Nang tang liamna thuak hi. Nang tang ling kumpi lukhu lai sam lo kikhusakin tua panin sisan luang hi. Singlamteh tungah a khe kiken, a khut kikilh, tua panin sisan naisan luangin hong si in, a sih khit tak ciangin galkapte hong pai in a pang dawt letin tua panin si le tui luangin tua pen i mawhmaina i nuntakna adin tua lai sisan hong luangsak hi. Ute naute, tuni in ah Jesu in nang le kei hong it hi. Nang tangin Jesu si hi. A pang pawn le a khut pawnte a mute a lungdam mah bangin tuni in a zenzen eite lakah Jesu hong tatkhiatna sang nai lo i om kha hiam? Ngaihsut huai hi. Sang ding hi hang. Amah in kisial a hong lah masak pen a pang pawn ken hih zah dongin no adin thuak ing, hong it ing a ci a a lahna pen tua zah dongah hong itna pen nang ken sanga Jesu i zot dingin amah in hong lunggulh hi ute naute. I khuahun maw? Nai ta. Nung ka va pai in ci ni, hih gam thumna ka va pai in ah, Tua a bank a khawng a ban card a bawl uh nambat gukguk bek ta tun bawl ta. Sa sunga thun a bawl ta lawmlawm. Tun tua pen tu kum ciang kum 61 a pha America te khat. Nitumna gam a state lam hi va ama a omna. Aman ama kam tawh Messiah hong pai ding na cih uh pen keimah hing ci ta ei. Tua Lai Siangtho sia nidanga tangthu ngen a ngente tun America om ta. Mi tam huai lua hauh citaka hauh na lamdang tampi a bawl thei tun America om ai ve maw? Tua pen nambat gukguk thu bekbek pen tun na semin hih lai ah ne ah hih tangka hih khawng ahih pen tun tua teng kantana salaka phuma tun bawl ta in a bangah pau lai hiam cihleh kum 2000 le kum 20 ma ngeingen leitung khempeuh pen hih i zat loh a phamawh ding hi cin pulak ta maw? Tua khit tak cianga America gam mah pana thupianga tua nam khat. Tua khit tak cianga Donald Trump in amah kumpi hong kah tak ciang ama pulak leuleu Pasian a lai pana Hezekiah Lai Siangtho a lian 60 ah Jerusalem khuapi aw tho inla tangin om ahi ve. Ahi zong tu laitak Israel gamah Jerusalem khuapi hi lo vai ve. A khuapi uh pen Muslim te khuapi khat khuapi a ei Kawlgam ah i khuapi Zangkong pen a lulu a tuah a Naypyidaw a cih bang gige khat ah mun na khat a tuah uh pen tun Donald Trump in Jerusalem khuapi ni cih nong thei nute nungkum kha bei kuan tengah a tangko gam tampi ten mawhsak ta lai maw? Tua lai-ah hong hih leh a van khempeuh tun in tua cianga Muslim ten tua Jerusalem biakinn a buluahte khawng thu tampi a kilaih ding om tuak gige. Tua ciang hun kilah i din luat dan le Timote masa sungah bang ci hiam cih leh hun nunung nite tak ciangin sumin mi kiphasak mi lungkhau mi nu le pa thumang lo mi biakna pua thamteng zui-ah a vangliatna nial mite om ding hi ci. Tua lai munah ngeina bangah itna a nei lo mi khawng tampi a na pal. Tua ngeina bangah itna a nei lo mi pen Obama in a kah tak ciang tua ngeina bang itna a nei lo a kici a ngeina man bang dinga nu le nu kiten pa le pa ngeina tawh ki-itna ahi lo tua pen kipsak in Texas State a kici ah pen kop 16,000 va om ci ta lawmlawm leitung a tamna pen tua kuam maw? Hun nunungah a piang ding a kici maw tun cihtakah hong tung ta in tua i tak cianga biakna a pua thamteng zui cin tuat vo. La kisa thei, sumpi kipia thei, thu kingen thei, a sungah vangliatna tatkhiatna nei lo kha biakna pua thamteng zui i om kha lai hiam? Lauhuai ta maw? I nu i pa pan ei tu lai khangkhang tawh hong kipan ta i tak ciang ei le ei zin a Pasian zuan tawm na i neva kipan Sunday school hong kipan tan. Pawlkhatte maw tun piangthak kisate dong leng kei ka neva kipan um toto ving. Cik ni cik kha ci leng kem bawl ciang tua bang len lana nin thei keng hong om ta. Tua thei lo ah a um toto a kici bel na ngaihsun un na om lai uh hiam? Na pianthak ni tu lianah na mitkhan zongin na ngaihsutna tawh zong na mu lian hiam ah? Tua hong deihsak. Jesu in ah a khut pawl le a pang lakin nungzuite na muh ciangin a lung uh dam ci. Tua lai mittangah mun in a gei a ding hi. Tun i up dingin ah a thu hi ta hi. Lai Siangtho sung om ta hi. Um a um paisan dingin tua in hong ngak hi ute naute. Tua ahih manin Jesu in bangzah dong it hiam? Pilat mangpa in dawng lo dia a lam pen a dawn loh tak ciangin lamdang a sak, a lamdang a sak pen ei hong itna na hi kei. Tua hong itna a sangkim ni malkhat ciat Topa thupha hong pia ta hen.